All of the 75 tunnels forming part of the Laos-China Railway have now been completed, making a major milestone in the construction of the $5.9 billion mega project. Officials said tunnels are a major part of the Laos-China Railway, and their completion is an important milestone in the construction of the railway. Authorities and companies held an event to mark the completion of all 75 tunnels built as part of the $5.9 billion railway linking Vientiane to the Chinese border. Vientiane Railway, also known as the China-Laos Railway, is a new railway that will connect Kunming in China to Vientiane in Laos. From Butin on the China-Laos border, the railway will travel 414 kilometers through Laos to the capital of Vientiane. The only railway in Laos is a border station operated by the State Railway of Thailand. This will be the first railway in the landlocked nation of Laos. The railway is being built by Chinese companies and is partly funded by China. In addition to the Laos section, China is also building a new railway from Kunming to the Laos border. At the southern end, Thailand is preparing to build a new railway that will connect to this line. Once this is complete, it will be possible to travel from Bangkok to China by train. อยู่ในจำนวนอุโมงค์ทั้งหมดอยู่ในโครงการทางรถไฟลาวจีนมี75อุโมงค์ชื่อว่ามื้อนี้นี่ถือว่าเราฉลองผลสำเร็จเป็นอุโมงค์สุดท้ายก็ถือว่ามฮอดนี้ถือว่าการเจาะทะลุอุโมงค์ทั้งหมดถือว่ามฮอดมื้อนี้ถือว่าทะลุหมดแล้วเนาะ Executive Vice General Manager of Laos-China Railway Company Limited, or LCRC, Daojinda Sihalat, said that completion of the tunnels means the hardest work has been done and the main challenges of the project have been removed. เพื่อเป็นขีดหมายอันสำคัญให้พวกเราได้รับผลสำเร็จในบาทกล่าวหนึ่งของโครงการเนาะ He said adding tunnels are a major part of the Laos-China Railway and their completion is an important milestone in the construction of the railway. ภายหลังทะลุแล้วพวกเราก็ได้สืบต่อเนาะก็สร้างเวียกที่ติดพันที่ยังเหลือโดยเฉพาะเวียกถึงล้างโดยเฉพาะเป็นการวางล้างเนาะระบบล้างแล้วก็การก่อสร้างอาคารสถานีแล้วก็ก่อสร้างระบบไฟฟ้าก่อสร้างระบบสัญญาณเพื่อสนองเพื่อกล้าเกี่ยมให้แก่การเปิดบริการเนาะแต่ว่า According to Executive Vice General Manager of Laos-China Railway Company Limited, Daojinda Sihalat, who is also Director General of the Lao National State Railway Enterprise, from now on, the main task will be shifting from large-scale civil engineering stage to the installation of rail track and station construction, as well as training the personnel needed to operate and manage the railway next year. The railway, which links Vientiane to the Chinese border with a top operating speed of 160 kilometers per hour, has 75 tunnels that run for 198 kilometers and bridges spanning a total length of 62 kilometers. การหมายในพวกเราการหมายจะสำเร็จโครงการมันอยู่ในวันท้ายปี2021และพวกเราตั้งเป้าหมายว่าจะสู้สนเนาะให้ได้เปิดอยู่ในวันศาสตร์ที่2ธันวาปี2021เพื่อเฉลิมฉลองวันศาสตร์ของศาสตร์ลาวเฮาเนาะจังนี้นะ The railway crosses the Mekong River twice, passing through two 60-kilometer tropical forest mountain areas with complex geology and a harsh construction environment such as steep terrain, turbulent river, broken rock formations, and frequent water and mud inrush in tunnels. During the rainy season, over 70,000 cubic meters of silt and soft soil accumulated on the construction site, with the deepest part of the silt reaching 3 meters. As well as excavating the silt, the Chinese engineers also needed to build trenches, cable troughs, and escalators on the site. ได้สืบต่อก่อสร้างส่วงเสื่อมต่อเนาะไปหาสถานีสินค้าอีกจากสถานีโดยสารอยู่เวียงจันทน์นี้ไปหาสถานีเวียงจันทน์ใต้ฐานแรงเนาะซึ่งเป็นสถานีสินค้าหันอีก17กิโลเมตรพอก็ต้องได้สู้สนก่อสร้างให้สำเร็จพร้อมเดียวกันนี้อยู่ในท้ายปี2021 It is highlighted that all participating engineering firms from China and Laos have overcome difficulties in organizing construction resources and the supply of materials and equipment. The COVID-19 pandemic affected the drilling of tunnels, but the governments of Laos and China worked together to facilitate this work.
In September, Chinese engineering companies finished drilling the Ban Phu Gue tunnel in Mueang Nga, Udomsai province, and the 9.59 kilometers friendship tunnel across the border between Laos and China. Track have been laid on 148 kilometers comprising one-third of the railway, and the roof have been laid on the first station in Na Tui. Meanwhile, rooftops are being built at Phon Hong and Kasi stations. Chinese firms have laid tracks through Vang Vieng Station, which is one of the 4 main stations. โครงการทางรถไฟลาวจีนเป็นโครงการร่วมมือได้รับการสนับสนุนจากทาง2 พรรค2 รัฐบาลลาวจีนเนาะและเป็นโครงการที่ทางภาครัฐวิสาหกิจของจีนและรัฐวิสาหกิจของลาวได้ร่วมกันเนาะร่วมกันลงทุนโดยภายใต้การชี้นำและทรงอยู่จาก2 รัฐบาลซึ่งโครงการดังกล่าวนี้มันเริ่มต้นแต่ชายแดนลาวจีนเนาะที่ทางโบเตนเนาะจนฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งมีระยะทางประมาณ409กิโลเมตรเนาะตอนนี้นะ Construction of the railway began in 2016 and as of August 31st was 91.11% complete. The whole project is scheduled to be completed and open to traffic in December 2021.